Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sobat semua, jumpa lagi ya di channel SHMW atau Solusi Hardware Mas Wahid. Oh ya sobat semua, saya ucapkan ya terima kasih buat yang sudah mampir ke channel ini. Buat yang baru gabung, selamat bergabung, selamat datang ya. Jangan lupa subscribe jika ingin berlangganan. Oke sobat SHMW, kali ini masuk servisan ya, Realme 3 RMX 1821. Kondisinya mati ya, cuma detect MTK USB port aja. Jadi ini kata usernya setelah diupdate ya, begitu selesai update HP mati, nggak nyala lagi. Di cas juga nggak respon ya, nggak ada respon sama sekali. Coba kita cek dulu ya pakai PC atau laptop. Nah ini di PC cuma terbaca seperti ini ya, MTK USB port, langsung hilang lagi, nanti muncul lagi, begitu seterusnya. Oke, langsung saja ya kita eksekusi, kita cari tahu kondisi mesinnya seperti apa. Kondisi seperti ini bisa berawal dari kondisi mesin sudah pernah ganti MMC, atau kondisi mesin belum pernah ganti MMC tapi ini kondisi MMC nya sudah urgent atau mati ya. Biasanya nggak jauh dari itu. Oke, langsung saja kita eksekusi. Nah ternyata benar ya dugaannya, ini kondisi mesin sudah dibongkar ya, sudah pernah congkel MMC kayaknya. Nah selanjutnya kita congkel lagi MMC nya ya, untuk kita pastikan kondisi MMC nya seperti apa. Nanti kita baca pakai UV box ya tentunya. Kita kasih sedikit plug dulu dan kita amankan CPU nya. Kalau perlu ini kita tutup lagi pakai aluminium foil ya. Kita tutup seperti ini agar aman. Untuk mengangkat MMC seperti ini, yang pernah diganti MMC maksudnya, ini setelan panasnya saya gunakan panas 375 derajat dan angin di angka 4. Beda ya dengan cara melepas MMC saat kondisi MMC masih kondisi dilem, itu beda. Panasnya saya gunakan suhu 400 derajat. Oke, ini pastikan kondisi timah sudah encer ya. Langsung kita cabut seperti ini.
kita bersihkan dulu ya sisa-sisa plugnya. Oke, langsung kita tes dengan UV fog ya sobat. Kita identifikasi dulu. Ini terbaca ya, kondisi MMC sudah pernah dipartisi, dan artinya ini sudah pernah di direct ya, dan ini user areanya juga kosong, user pathnya, artinya partisinya tidak terbaca. Nah, cara untuk mengembalikan partisinya ini seperti ini. Tinggal kita masukkan XCSD dan boot 1 dan user areanya 1 MB saja. Ini untuk boot 2 nya di uncheck aja atau nggak usah dimasukkan. Ini fungsinya hanya untuk mengembalikan user path aja. Ini langsung kita alright. Nah, ini sudah masuk ya, write selesai, dan partisi juga sudah terbentuk lagi 0x48. Ini cukup 3 ini aja yang dimasukin, XCSD, user area 1 MB dan boot 1. Kalau sudah, ini kita identifikasi lagi. Nah, ini model sudah terbaca lagi ya. Selanjutnya kita masuk ke bagian user area path ya. Ini kita write primary GPT nya saja. Karena ini saya gunakan file yang 32 GB, sedangkan MMC nya 64 GB ya. Ini kita resize dulu. Setelah itu kita erase ya nvram datanya, agar BSB nya nanti muncul. Oke, ini proses pengembalian partisinya sudah selesai. Lanjut coba kita pasang. Kebanyakan hal ini terjadi pada Oppo A1K dan Realme C2 ya. Biasanya seperti ini juga, setelah ganti MMC diupdate HP mati dan cuma detect MTK USB port saja. Ini biasanya karena preloadernya tidak sesuai ya dengan preloader hasil downloadan. Kita pasang lagi. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih ya buat yang sudah mampir di channel ini.
Mohon dukungan kalian dengan cara like, share, komen, dan subscribe ya. Oke sobat semua, ini pemasangan sudah selesai. Kita sikat dulu ya, kita bersihkan pakai thinner. Oke sobat, ini mesin sudah dingin ya. Sekarang kita lanjut rapihkan, kita pasang untuk selanjutnya kita tes. Kita rapihkan dulu, kita pasang kembali kameranya ya. Kita coba cas. Oke, ternyata muncul ya sobat. Sekarang kita coba tes nyalakan. Oke, mantap ya, keluar simbol Realme-nya. Kita tunggu dulu apakah sampai menu. Oke, mantap ya sobat, ternyata nyala sampai menu. Mantap ya, sekian dulu ya tutorial dari saya sobat semua. Jika kalian ada pertanyaan atau usulan apapun, bisa coret-coret di kolom komentar. Terima kasih sudah sempat mampir di channel ini. Saya ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video-video selanjutnya ya.